Dans un village isolé, au nord de Djibouti, où les vents chauds soulèvent des tourbillons de poussière et où le soleil semble caresser la terre jusqu'à en extraire la moindre goutte d'humidité, vivaient Oumed et Ella. Tous deux originaires de familles voisines, ils s'étaient connus depuis l'enfance, leur jeu d'antan rythmant les saisons, et plus tard, leur regard complice avait révélé un amour sincère. Oumed était un jeune homme solide, au visage buriné par le soleil, travaillant souvent sous l'ombre rare des acacias pour y faire paître les quelques chèvres familiales. Quant à Ella, elle était belle comme la lune, une jeune femme élégante, au rire cristallin, et qui savait naviguer entre les étals de sel et de dattes du marché avec une grâce naturelle. Dans cet environnement aride, la vie quotidienne était une lutte. Trouver de l'eau, veiller sur les troupeaux, se protéger de la chaleur intense. Malgré cela, leur amour était comme un oasis dans cette dureté, leur offrant réconfort et espoir. Cependant, comme le désert avale tout en silence, une pression silencieuse, lourde, s'installa peu à peu autour de leur relation. Les familles respectives de Oumed et Ella, dans un désir de préserver les traditions et de répondre aux alliances coutumières, commencèrent à intervenir dans leur relation. D'abord, des allusions discrètes, puis des conversations plus pressantes. Ella entendait chaque jour des remarques sur l'importance de se marier avec un cousin, un membre de la famille élargie, pour préserver les biens entre les lignées. Quant à Oumed, il était sans cesse rappelé à ses devoirs de chef de famille. Un homme ne doit pas se laisser emporter par l'amour seul, il doit penser au clan. Là où il n'y avait eu que des rires et des promesses, naquirent des tensions et des silences. Ella finit par accepter un mariage arrangé, le poids des attentes familiales étant trop lourd à porter seul. Oumed, quant à lui, sombra dans une mélancolie silencieuse. Dans le calme des nuits désertiques, il restait là, les yeux perdus vers les étoiles, se demandant comment un amour aussi pur pouvait se dissoudre sous les pressions de la tradition. Le jour du mariage de Ella arriva, un événement où tout le village était présent. Oumed regarda de loin, le cœur serré, sans s'approcher, pour éviter la douleur de la voir appartenir à un autre. Mais alors que les festivités battèrent leur plein, quelque chose d'étrange se produisit. Le ciel, clair et sans nuages, se voila soudainement d'une brume dorée et une pluie fine, un phénomène quasi miraculeux dans cette région aride, se mit à tomber. Les gouttes semblaient scintiller comme des poussières d'étoiles en touchant le sol. Les villageois, émerveillés, levèrent les yeux vers le ciel, stupéfaits par ce spectacle féerique. Et là, elle aussi, leva la tête et ressentit une étrange énergie. Dans un éclat de rire, elle réalisa qu'elle n'avait jamais ressenti une telle joie, comme si chaque goutte de cette pluie magique lui chuchotait à l'oreille qu'elle méritait d'être heureuse, sans compromis. Dans la foule, elle chercha désespérément Oumed des yeux. Puis, elle le vit, en retrait, observant lui aussi cette scène surnaturelle. Ils échangèrent un long regard, et ce fut comme si le monde autour d'eux se dissolvait, ne laissant que d'eux dans ce désert métamorphosé en un royaume enchanté. Poussé par une force invisible, Ella traversa la foule et se jeta dans les bras de Oumed. Son rire résonna comme une mélodie, et Oumed, d'abord surpris, la serra de toutes ses forces, comme si ce moment était la seule vérité qui comptait. Les villageois, stupéfaits, regardèrent ce couple s'enlacer sous cette pluie mystérieuse. Mais la magie du moment était si forte qu'aucun ne protesta. Le sage du village murmura simplement « C'est un signe, la pluie d'étoiles a béni leur amour ». Les familles, incapables de résister face à une force aussi surnaturelle, abandonnèrent finalement leurs exigences. Oumed et Ella, leur amour maintenant consacré par un événement aussi rare qu'une pluie dans le désert, vécurent dès lors libres des chaînes de la tradition. Et dans les nuits à venir, les villageois jurèrent souvent apercevoir, sous la lune argentée, leurs ombres dansant sur les dunes, comme si le désert lui-même s'inclinait devant leur histoire. Depuis, chaque fois qu'une pluie fine tombe dans le désert, même la plus courte et légère, les anciens disent que c'est Oumed et Ella qui se rappellent à eux, pour rappeler à chacun que, parfois, le véritable amour est plus fort que toute tradition.